los que fui a ir por muerto. Y querrían de verlos, ay Dios mío, dicen que ni del burro se acordaron. El greñero así por delante y que vea la cara. Pero si hay viejas feas también. ¿Ah? O sea, que... ¿Uno qué trae? Tú dices que si hay viejas. Pues sí, es que a lo mejor sí era una vieja una. Y aquí Alcadio, aquí mira, aquí le salió y quedó todo tembloroso. ¿Quién es Arcadio? No, pues qué chingado voy a conocer yo. ¿En dónde le salió? Aquí en el Ah, oye. ¿A poco no te acuerdas cuando vi también yo aquí en esa Sí, madre? fue por eso que me acordé. Pero yo sí, no, ahora sí que yo no supe qué era, ¿no? Pues ahí más arribita, en esa partecita, de la curvita para allá, donde le salió a ese. ¿A quién? ¿La A Llorona? ese Alcadio. No, ese que por el espejo de la moto vio una cara como de burro, ¿de qué? ¿De qué? El culo de burro. horrible, Por el espejo de la moto. Bueno, los burros, Robin. Y De donde esté. quedó, Quedó mudo. que habla pues Tiempo, todo. y hasta la fecha hablaba todo tembloroso. Sí, pues, así como habla, más peor que el de Guache Mariano Mamá, ¿y aún así te quedas aquí tú sola? Pues yo no me voy para allá, yo me quedo aquí en la casa. De aquí para allá estamos labora. Por acá no. Yo cuando ahí donde dicen, ahí pero yo hasta puse unas piedritas en un palito, ahí hasta le digo el palito del descanso. Pues yo ahí llevo. No, pero Alcadio lo vio aquí. Ah, sí pues, pero están ahí por el paso de la foto. Ahí ¿Y como eso andaban cuánto hace, sacando pues, sacando la Ya se arena. hartó. ¿Cómo cuánto? Para ir sacando cuentas. 38 años, 7 meses. Yo, Alcadio, No, sí, Ah, entonces ya se fue. ya fue de ahí. Sí, no, anda por Chiapas no, ahorita. porque a mí se me salió, no me salió. ¿Ves que tiene que Ah, recorrer era todos los Margarita. estados? ¿Qué le salió? A Lupe, la hermana de Chata, un día llegaba y se iba a la leña, en la tarde. Y esa mujer tenía la maña de venirse de la curuca y se venía y dejaba que le decía anoche iba a subir ahí. Y un día me dice, iba muy, y le dije a Ramón, yo iba llegando a la leña, pero ya estaba oscurito. Y iba aquí cuando le dije algo que iba chiflando, dijo, lleva miedo. Y ya estaba oscurito. La verdad que se valora. Ya iba recio, ya cuando lo oigo que venía en chinga para atrás. ¿Ah? Y ya me dice, doña Lecho, digo, ¿qué? No está don Ramón, le digo, iba llegando a la leña, le digo, ¿qué pasó? Es que hay un bulto. Y ahí ves que a ver el bulto y era una de esas, ¿cómo se llama? Una higuerilla. Estaba frondosa ahí. Y había un bulto y yo hasta panzón lo vio porque la higuerilla estaba bien olvidada. Le pasó lo que a mí con el costal de... Ah, está en la casa, no espantó el costal de costal. Y ya está. Ya ando con la taquera.